Nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Xws li ntawd ces peb yuav, peb tua npua noj tsiab no cov phooj ywg na. Muab thaij rau peb saib ua si lom zem na yom. Txhoov tiaj tas na. Hauv lauj kaub no na yom, hauv lauj kaub ces ntawm no ces yog cov mov ncu na. Ho ntawm peb ua ib qho loos dom na yom, ib qho loos dom no. Gia vị ces cov no na cov phooj ywg na. Dos thiab zaub txhwb thiab. Cov no ces peb cog peb xwb na yom, tsis yog yuav nam Nyab Laj los na. Lub tsiab no ces tej zaum nej ib txhia noj tag na yom, thiab ntawm peb lub zos Noov Laib Phim Kam no ces peb tseem noj tsiab xwb na. Cov phooj ywg uas nej nyob ze thaj tsam ntawm khu Phim Kam no yom, ces tuaj koom tsiab peb caug nyob rau xyoo no nrog peb koom tsiab peb caug na yom. Ntawd ces yog cov hnyuv na, peb ntwm hnyuv ntxwm no na, peb yuav ua cov loos dom no na. Qhov ntawm no na, yog qhov ntawm ces peb yuav ua qaub na. Peb yuav ua qaub noj nrog cov nqaij uas puag ta peb txhoov peb ncu thiab peb kib no yom. Cov ntawm no ces yuav muab kib ua roj na yom cov phooj cov ywg na. Cov npua no ces rog kawg na, cov npua no ces yus tua tsev xwb yom. Yus tua tsev xwb ces cov roj no nws qab na yom, nws qab zoo li na.